ani viewers rok, khulumkha no jotono no, hai hai lamsogo no tini ani vlog o. Hinkhe tini bazar o thangmani ekdom watwi wamani mar wngsukha, bazar o bo thana hinwi mane paio, hinkhe watwi bo wai rwo, hinkhe watwi thangwi se bazar o thangma thangsi. Nairok chabai khe manwi rok kisa khatina hinwi tongo ang, tamni hinkhe olo sao nwngno mai chabai khe do, hinkhe tini vlog choya sak nai tongdi. Norok bai mai chabai malani do. Hinkhe mairok chawi akhoi fresh wngwi phaikha norokni bwskango. Cream kisa phunuk yagnai do. Hinkhe norokno ang sana hwnmani khwna khe ang amani rent house o thanai. Borok bara tong bwla, hwnkhe oro thangwi bo bai malainai ang. Tabuk khe kisa ri rok khati kwrwna khwna thana hwnkhe ba tamo tamo khatinai nai naikwrwna. Tabuk khe ready wng paikha, phungni bo 10ta tamtwi tamtwi, khe tabuk chwng ready wng bai ongkhornai, half ready wngkha ta. Mai chabai dorok, mai chabaiwi ri kanwi nakha ta. Tabuk kisa sajagwrwina. So friends, ang ekdom ready wng paikha, tai swrapsani yagulono ang nokho sinai. Hinkhe saichung no thang sinai, cherai rok thangliya. Hinkhe next vlog norok nugwi manai ani ama no next vlog o. Hinkhe norok tongmano ani vlog chajak khe ani YouTube channel no subscribe khaidi, like khaidi, tai comment khaidi, share bo khaidi. Hinkhe tinini bagwi aswkno.